Voici une nouvelle série de poèmes qui font partie de mon recueil Au fil de la vie. Évasion salutaire. Ce matin, d'humeur chagrine, j'ai besoin d'évasion. Et après cette lente et pénible ascension à travers mes belles forêts et petits ruisseaux, j'arrive enfin au pays des oiseaux. J'ai appelé à mon secours le maître des nuages, pour qu'il m'envoie rapidement son attelage, que je rejoindrai s'il me déroule son échelle, ou si d'aventure il me poussait des ailes. Enfin assise, ou plutôt allongée dans cette douceur, comment ne pas donner libre cours à mes pleurs, pour atténuer tous ces soucis sans gravité et retrouver doucement un peu de sérénité. L'illusion d'un voyage au pays des sourires n'a pas son pareil pour cesser de souffrir, et les rêves les plus fous et les plus extravagants sont permis et utiles pour gommer tous ces tourments. Amour, passé, présent et à venir. Nous fêtons, toi et moi, nos belles années d'amour. Je me suis parée de mes plus beaux atours pour continuer à deux ce merveilleux voyage au cœur de l'univers où nous n'aurons plus d'âge. Au fond de notre cœur débordant de bonheur, s'est installée cette douceur tapissée de mille fleurs, et nous jouissons tous deux d'une telle jouvence que rien ni personne ne pourra faire cesser cette romance. Nous avons pris le départ dans cette belle lumière, tendrement enlacés, unis dans une même prière, et l'émotion d'étreinte savoureuse et infinie donne encore plus de grandeur à toutes nos envies. Toutes ces années déjà partagées dans la complicité font notre force dans l'amour de notre postérité, et nous continuons, avec nos souvenirs, ce voyage entrepris pour le meilleur et pour le pire. Profondeur de la nuit. Dans le calme de la belle nuit étoilée, maintenant éveillé, victime d'insomnie, j'ai pu contempler cette sombre immensité et la profondeur bleutée de tout cet infini. La douceur si délicate de l'air ambiant m'envahissait et me bouleversait d'émotion, devant l'infiniment petit et l'infiniment grand, qu'on ne peut dissocier dans cette communion. La lumière scintillante des planètes et étoiles m'enveloppe d'une force de rêve inespérée qui me fait inventer un monde sans voile, où je voudrais me réfugier pour y demeurer. Les paillettes d'or qui parsèment tout le ciel lui donnent toute la richesse de l'histoire, dans cet univers du règne de l'immatériel, où tout autre spectacle nous paraît dérisoire. Beauté de l'au-delà. Ce poème a été écrit au moment du décès d'une amie. Bonsoir ma chère et douce amie. Je viens t'adresser mon dernier message, puisque tu viens de finir ici ta vie, pour t'envoler vers d'autres rivages. Je te contemple allongé sur ce lit, et admire le repos sur ton visage, qui a remplacé les traces de la maladie qui avait fait tant de ravages. La beauté de tes traits dans cet infini ressort magnifiquement et davantage sur ce coussin recouvert de soieries, et tout simplement on ne te donne plus d'âge. Ton front hier froncé et l'air si pétri, tes lèvres hier si crispées et pleines d'orage, ont retrouvé dans la paix et le paradis la beauté incomparable de ta réelle image. Adieu ma toute belle. Tendresse et doux sentiments. Au cœur de l'infinie douceur de notre amour, nous voguons en apesanteur au fil des jours. Et face à cet avenir à poursuivre main dans la main, nos regards et sourires éclairent déjà nos demain. Au fil de toutes ces années de tendre complicité, le soleil a brillé et réchauffé chaque instant passé. Les pluies ont lavé tous les moindres tourments, et le brouillard a atténué les soucis ou petits différends. La communion de nos passions et de nos pensées a permis un passé, un présent et un futur rêvé. L'envolée de nos cœurs au milieu des folies laisse tant de souvenirs au fil de notre vie.
À la chaleur de tous ces beaux et nobles sentiments, nous avons accueilli tour à tour nos 3 enfants. La fierté née du désir et de l'amour a comblé tous nos sens, et un regard en arrière nous fait contempler notre chance. Merveilleux hiver. Ce matin, en décroisant les volets, quel émerveillement devant cette féerie. La neige a recouvert toute la prairie et déposé un blanc linceul sur la verte forêt. Les flocons dansent et voltigent en tous sens, par milliers dans le ciel transparent, et viennent se déposer délicatement dans cette froide mais chaleureuse ambiance. Puis le vent s'est levé, éparpillant les nuages, qui majestueux ont choisi de laisser la place aux doux rayons du soleil qui nous enlacent et nous invitent à découvrir ce nouveau paysage. L'étendue blanche scintille de 1000 couleurs, le tendre et éblouissant décor de l'hiver revient chaque année avec tous ses mystères pour apporter à chacun une forme de bonheur. Douceur d'automne. Les couleurs de l'automne se moquent de la pluie. Elles s'évaporent avec la brume sous les timides rayons du soleil. Les odeurs de l'automne se subliment sur la terre qui s'endort pleine de rêves sous les timides rayons du soleil. Les doux bruits de l'automne se faufilent dans les feuillages, derniers souvenirs colorés et mordorés sous les timides rayons du soleil. Espoir, désespoir. Soleil qui pleure, larmes de feu, comment lutter? Brouillard de malheur qui provoque ce jeu qui ne peut s'arrêter. Où est le bonheur qu'ils portent en eux tous ces humains déprimés? Je le porte en mon cœur et non plus dans mes yeux, ce renouveau tant espéré. Maison hantée. Au bord de ce petit chemin dévalant de la montagne enneigée, j'ai remarqué cette vieille maison aux volets clos et vermoulus, qui semblait m'inviter à un détour pour la visiter, mais l'austérité de ses hauts murs m'insistait à de la retenue. Avant de découvrir le mystère qui semblait s'en dégager, il me fallait essayer de prendre connaissance de tout son passé, pour comprendre pourquoi une simple et vieille masure arrivait à chacun de mes passages à m'inciter à tenter l'aventure. Dès le soir tombé, toujours aussi fasciné par cette bicoque, j'ai décidé d'entrer en poussant la porte grinçante sans choc. Et les rêves les plus fous sont apparus dans un imaginaire, dévoilant toute une vie révolue qui semblait d'une autre ère. Tous ces objets amoncelés aux 4 coins de la pièce semblaient abandonnés et en pleine détresse, n'attendant plus que le bon vouloir d'un passant curieux pour retrouver l'usage d'un passé glorieux. L'ambiance feutrée et poussiéreuse de cette habitation faisait frissonner et me remplissait d'émotion. Et en ouvrant la croisée de la fenêtre et des volets, la lumière de l'extérieur dissipait lentement les secrets. Toute la vie passée des habitants de cette demeure se lisait presque à livre ouvert au fil des heures, et leur présence imaginée et si intimement perçue restait gravée longtemps en moi, pleine d'inconnus.